Silviana Kat fila hikas ho imi iha notísia Timor. Ita hahú ho notísia primeiru. Organizasaun Nahdlatul Ulama NU, Provínsia Nusa Tenggara Timur NTT Indonézia, hakarak harii ramu musulmanu ida iha Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e, ekipa organizasaun Nahdlatul Ulama Nusa Tenggara Timur, NU NTT, akompañadu husi Vise Konsellu Nasionál Islámiku iha Timor-Leste, Abdullah Inácio Soares, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Dili, hodi aprezenta programa harii ramu NU iha Timor-Leste. Hafoin sorumutu ho Xefe Estadu, Diretór Territoriál NU NTT, Ibrahim Arif, ba jornalista sira informa, iha sorumutu ne'e haklean diskusaun sira liga servisu hamutuk ne'ebé Nahdlatul Ulama NU hakarak kontribui ba pás no estabilidade entre nasaun rua ne'e. Nia haktuir, atualmente organizasaun musulmanu NU nia ramu iha ona nasaun 74. Espera katak sei estabelese tan ramu ida iha Timor-Leste. Untuk menjajaki pembentukan pengurus cabang istimewa Nahdlatul Ulama di Timor-Leste, yang mana PCI Nahdlatul Ulama yang ada di dunia telah berada pada 174 negara. Kami mengharapkan supaya Timor-Leste menjadi cabang ke-175. Organizasaun Nahdlatul Ulama NTT nia servisu foka liu ba direitus umanus no toleránsia no igualdade. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia organizasaun NU NTT ne'e, tanba sai hanesan motivasaun ida atu nune'e organizasaun NU nafatin hala'o servisu hotu ne'ebé liga ho toleránsia, direitus umanus no igualdade, hodi kria pás no unidade entre nasaun rua ne'e. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia no suporta Plan Internasionál hili labarik feto ida asume kargu Prezidente Repúblika. Kuarta-feira semana ne'e, Plan Internasionál aprezenta planu hili labarik feto ida asume kargu Prezidente Repúblika ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Planu labarik feto asume kargu pozisaun Prezidente Repúblika hodi komemora Loron Mundiál Labarik Feto, sei monu loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Hafoin enkontru ne'e, Diretora Plan Internasionál, Diliana Ximenes hateten, Xefe Estadu José Ramos Horta simu ho pozitivu no prontu atu fó labarik feto asume kargu Prezidente Repúblika iha komemorasaun Loron Mundiál Labarik Feto nian. Sua Exelénsia Prezidente simu pozitivu no prontu para labarik feto ne'e bele hola pozisaun momentu ruma no hala'o nia knaar nu'udar Sua Exelénsia, i Sua Exelénsia iha sorin hodi akompaña. Sua Exelénsia mós fó fatin iha oin, resintu oin para atu bele halo selebrasaun ba Loron Internasionál Labarik Feto iha Outubru, no mós fó fatin balu iha hudi labarik feto sira, ne'ebé mak kuaze 40 liu, sei mai husi munisípiu Aileu, Ainaro, balu husi Covalima, Raiol no mós Baucau, bele enkontru iha salaun balu iha Palásiu. Plan Internasionál agradese ba Xefe Estadu tanba fó ona fiar atu la'o hamutuk hodi hala'o kompañia ba munisípiu Ainaro liga ba hasa'e nutrisaun no hamenus nutrisaun. Tinan kotuk labarik feto ida husi munisípiu Ainaro mak hola pozisaun asume kargu prezidensiál. Tinan ne'e Plan sei haree fali labarik feto husi munisípiu Aileu ne'ebé mak durante ne'e hamutuk iha Plan Internasionál. Plan Internasionál ho inisiativa halo programa ne'e hodi hasa'e foin-sa'e sira-nia koñesimentu. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru hala'o enkontru kona-ba aprova proposta dekretu-lei primeira alterasaun ba orgánika Institutu Nasionál Administrasaun, INAP. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães ba jornalista sira iha Palásiu do Governu kuarta-feira semana ne'e hateten, Dekretu-Lei númeru 11/2017, loron 17 fulan Maiu, ne'ebé kria no define estrutura orgánika Institutu Nasionál Administrasaun Públika nian. Governu iha responsabilidade halo formasaun ne'ebé kualifikadu ba rekursus umanus iha administrasaun repúblika, lideransa no programa programa kapasitasaun avansada iha administrasaun públika. Iha reuniaun ordinária Konsellu Ministru nian, i Konsellu Ministru halo desizaun hirak hanesan tuirmai ne'e. Ba dahuluk Konsellu Ministru ohin aprova proposta dekretu-lei, nu'udar primeira alterasaun dahuluk ba dekretu-lei númeru 15/2017, kona-ba kriasaun no definisaun ba estrutura orgánika Institutu Nasionál Administrasaun Públika, ou INAP. Ne'ebé aprezenta husi ha'u rasik, husi Ministru da Prezidénsia do Konsellu de Ministrus. Ne'ebé maka ho objetivu atu halo di'ak liután funsionamentu INAP nian, fó liu mós autonomia rasik ba, autonomia ba INAP, hodi nune'e sira bele ezerse duni sira-nia funsaun hanesan institutu ida ne'ebé mak iha knaar atu fó, halo kapasitasaun ba funsionáriu sira iha ámbitu, iha área administrasaun públika nian. Ida-ne'e importante, tanba só hanesan ne'e de'it mak ita bele hadi'a kualidade kuadru sira-nian, no funsionáriu sira-nian iha administrasaun públika iha ita-nia rai, iha tempu tinan médiu nia laran, tinan 10 ka tinan 5, 10 oin mai, no mós aban-bainrua ba futuru. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós aprova proposta alterasaun daruak ba Dekretu-Lei númeru 8/2019, iha loron 24 fulan Abríl, ho redasaun mai husi alterasaun dahuluk, ne'ebé aprova ona liuhusi Dekretu-Lei númeru 50/2022, iha loron 14 fulan Outubru, kona-ba orgánika Ministériu Obras Públikas. Ohin Konsellu Ministru mós aprova proposta alterasaun ba orgánika Ministériu Obras Públikas nian, ne'ebé aprezenta husi ministru. Proposta hirak ne'e atu halo, atu reflete liután nesesidade sira ne'ebé maka Ministériu Obras Públikas ou MOP iha, atu hodi nune'e iha, bele iha mákina administrativa ida ne'ebé bele responde lalais ba iha sira-nian nesesidade sira. Ida-ne'e, hodi ida-ne'e mak ita halo alterasaun ba iha orgánika Ministériu Obras Públikas nian. Objetivu alterasaun sira atu organiza fila fali servisu balun ne'ebé inklui iha ministériu atu fó efisiénsia liután iha ezekusaun nian atribuisaun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Fundasaun Mahein la kontente ho desizaun husi tribunál ne'ebé fó pena koasaun tuir ba arguidu na'in-sia ne'ebé komete kazu droga, tanba droga nu'udar kazu sériu no ameasa ba ema nia vida. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral, hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Fundasaun Mahein, Dili, kinta-feira, loron 17 fulan Agostu tinan 2022. Ida-ne'e istória ne'ebé realidade ida maka kazu julga gama ne'ebé envolve iha droga. I ikus mai buat hotu prosesu ba julga gama ne'e, kazu hotu, buat hotu la'o di'ak. Ikus mai julga gama tama iha prizaun, pena prizaun. Ita liga fila fali mai iha kazu droga ne'ebé foin lalais akontese. Ne'ebé tribunál hatún desizaun medida koasaun tuir. Ba desizaun tribunál dahuluk Fundasaun Mahein apresia. Tanba ne'e tribunál hala'o nia knaar. Tanba desizaun ne'ebé nia hatún ne'e tuir ninia knaar. Maibé Fundasaun Mahein la kontente ho desizaun husi tribunál ne'e, ne'ebé ba arguidu na'in-sia ne'e fó pena medida koasaun tuir. Tanba ita hatene droga ne'e, ne'e kazu ida ne'ebé sériu, ameasa ema nia vida. Tuir loloos, autoridade judisiária sira tenke analiza didi'ak. Abel Amaral haktuir tan, desizaun tribunál hafraku sistema justisa Timor-Leste iha públiku, no sadik autór trafikante droga sira seluk haburas droga. Fundasaun Mahein preokupa, no mós la kontente ho desizaun tribunál ne'e. Desizaun tribunál ida-ne'e hafraku sistema justisa Timor nian iha públiku nia matan, iha timoroan nia matan. Segundu, ne'e hanesan sadik autór trafikante droga sira seluk atu la ta'uk justisa iha Timor. Abel Amaral apresia ho Servisu Informasaun Polísia Militár no Investigasaun Kriminál hanesan PCIC no PNCIC ne'ebé halo servisu ho di'ak, uza sira-nia kapasidade konsege kaptura hodi entrega autór sira ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Relasiona ho dadus no informasaun kona-ba kazu droga la sufisiente nia dehan, ne'e la'ós sala husi PCIC no PNCIC, maibé governu mak sala. Tanba la halo kapasitasaun ba autoridade judisiária, Ministériu Públiku no tribunál kona-ba asuntu droga. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Fundasaun Mahein husu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu deklara funu hasoru droga iha Timor-Leste. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein Abel Amaral hateten ida-ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Fundasaun Mahein, Dili, kinta-feira semana ne'e. Fundasaun Mahein rekomenda, husu ba Prezidente da Repúblika atu deklara funu hasoru droga. Atu nune'e ema hotu-hotu bele hamriik hodi kontra droga, hasoru droga iha Timor-Leste. Timoroan hotu-hotu hamriik hodi hato'o kontra droga. Droga para. Droga mak lae. Tenke ida-ne'e. Tanba droga ne'e estraga joven nia futuru, estraga mós futuru nasaun. Fundasaun Mahein mós husu governu atu kapasita rekursu sira iha PCIC, PNCIC, Ministériu Públiku, Tribunál, Servisu Intelijénsia Militár no Polísia. Ba polítiku sira tenke respeita prosesu judisiáriu tomak, to'o tribunál hasai desizaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Federasaun Atletizmu Timor-Leste realiza Kampeonatu Nasionál Atletizmu tinan 2022. Kampeonatu Nasionál Atletizmu ne'e realiza tersa-feira, loron 16 fulan Agostu tinan ne'e, iha Estadion Munisípiu Dili. Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier informa, orsamentu ne'ebé Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu aloka ba eventu ne'e hamutuk osan dolar amerikanu 15.000. Orsamentu ne'ebé maka aloka mai husi Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, ho montante 15.000 dólares amerikanu. I kompara ho tinan kotuk liubá, ita hetan orsamentu 23. Entaun iha tinan kotuk ita aumenta iha volume ba ema, maibé tinan ne'e ita redús partisipante sira, tanba haree situasaun ne'ebé mak orsamentu limitadu mai husi ita-nia Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha haktuir, liuhusi kampeonatu ne'e promove atleta no identifika atleta nasionál. Kampeonatu ne'e nia objetivu maka hanesan ohin ha'u dehan, buka atleta selesaun nasionais, atu nune'e bele hetan prestasaun ida bele lori ita hotu nia orgullu ba iha mundu rai-klaran. Ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hatete iha ne'e, bom susesu ba ekipa tomak, boa sorte ba atleta sira. Abertura kampeonatu ne'e ofisialmente husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, marka prezensa iha abertura ne'e Asesór Prezidente Repúblika ba Asuntu Desportu, Diretór Nasionál Edukasaun no Komunitária, no Diretora Alta Kompetisaun CDTL. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post. Xefe Governu Timor-Leste Taur Matan Ruak simu Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Adaljiza Albertina Magno hodi atualiza relatóriu kona-ba vizita rejetamente iha Kamboja hodi partisipa Fórum ASEAN. Ministra Negósiu Estranjeirus no Kooperasaun Adaljiza Albertina Xavier Reis do Magno hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha rezidénsia Primeiru-Ministru Farol Dili, tersa-feira semana ne'e, ba jornalista sira hateten, durante iha Kamboja asiste abertura ASEAN Regional Forum, ne'ebé partisipa husi Ministru Negósiu Estranjeirus ASEAN. Asosiasaun País sira Sudeste Aziátiku ASEAN iha ona planu atu anunsiu Timor-Leste sai membru ASEAN iha tinan 2023. Entaun, iha oportunidade ne'e, ha'u rona diretamente husi diskursu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Hun Sen, Primeiru-Ministru Kamboja nian, ne'ebé mak hatete kona-ba sira-nia intensaun atu simu Timor-Leste sai membru ASEAN iha tinan oin. Entaun sira planu para atu anúnsiu tinan ne'e, depois sira tinan oin ita bele sai membru ho plenitude. Durante ne'e, Ministra Negósius Estranjeirus no Kooperasaun hasoru malu ho Ministru Negósius Estranjeirus Austrália, Nova Zelándia, Koreia do Sul, Japaun, Tailándia, Vietnam no sira seluk, atu hametin liután kooperasaun bilaterál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, tenke toma responsabilidade ba traballadór na'in-tolu ne'ebé ilegalmente servisu iha sidade Johor, Malázia. Deputadu bankada PD António da Conceição aprezenta asuntu ne'e ba meza plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Iha nia intervensaun, António da Conceição hateten informasaun kona-ba joven sira-ne'e hato'o tiha ona ba PCIC, inklui iha ona kontaktu ho embaixada sira, hodi investiga loloos ajénsia sira ne'ebé daudaun ne'e utiliza timoroan sira ba rai-liur. Agora ita tenke husu ba governu atu haree didi'ak prosesu sira ne'ebé maka agora kona-ba traballadór ba liur nian ne'e, liu ba SEFOPE. Ha'u foin daudaun halo hela intervensaun hamutuk ho PCIC atu ajuda be traballadór na'in-tolu ne'ebé maka agora daudaun ilegalmente servisu hela iha Johor. Ha'u kontaktu ho embaixada, ha'u fó mós informasaun ba PCIC, PCIC hodi buka ajénsia ida ne'ebé mós maka agora daudaun utiliza hela ita-nia ema sira-ne'e hodi lori sai ba liur ne'e. Ne'e maka hanesan ohin deputada Lídia ko'alia, tráfiku umanu mós mak ida-ne'e. Tanba ne'e, SEFOPE tenke halo inventarizasaun ba traballadores sira, la'ós de'it haruka joven sira ba rai-liur, maibé presiza kontrola ajénsia sira. Deputadu ne'e ezije MNEK atu husu embaixada nasaun Malázia proativu identifika problema ne'ebé timoroan sira enfrenta. Ha'u husu atu ita mós dehan ba MNEK. Atu dehan embaixada iha ne'ebá ne'e proativu uitoan atu identifika problema sira-ne'e iha ne'ebá. Ha'u foti ne'e tanba kuandu ita vizita komisaun nian ba iha ne'ebá, kuaze ke komisaun atu sai instrumentu ida para halo de'it mediasaun ida para problema sira ne'ebé mak buka servisu. Enkuantu embaixada, em vez de buka informasaun sira-ne'e, kanaliza informasaun sira-ne'e ba iha ne'ebá. Ne'e servisu ne'ebé konsuladu de protesaun do sidadaun, Konvensaun da Viena nian. Buat sira-ne'e ita la halo, papél sira-ne'ebé mak ita devia ita prezensa ne'e, ita-nia investidór sira-ne'e ba iha ne'ebá, la hatene, para depois atu hela de'it iha ne'ebá, maibé la halo. Reprezentante povu ne'e sente lamentavel tebes ba servisu diplomata sira ne'ebé reprezenta Timor-Leste iha nasaun sira, maibé servisu sira-ne'e la iha atensaun. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin. Ha'u Silviana Kait hamutuk ho ekipa produsaun, hasesan husi ekran Televizaun Timor Post.